Dwi'n rhaid da cael bod yn ôl yn Port. Mae'n deimlad reit odd fod yn ôl, edrych y gwmpas, fod yn ôl yn Port. Mae'n anodd coelio bod fi'n ôl, mae'n ffordd chi. Mae'n gymaint sydd wedi digwydd, ond ar y llaw arall, mae wedi mynd heibio mor sydyn. Ar un adag, o'n i'n rhoi yn meddwl, fyswn i'n bod yn ôl, ti'n gwybod, yr ffordd oedd yn gyrfa i mynd chi ar un adag. Gan bod fi yma, a bod fi'n reslo hyn yma, a bod fi'n gwybod bod yna lwyth o ffrindiau a teulu mynd i fod yma, dwi'n edrych ymlaen yn ofnadwy chi, reid sioe a dangos nhw pwy ydw i erbyn hyn chi, a'r datblygiad sydd wedi digwydd i fi fel reslar a fel person chi. Mae'n synnu fi o hyd faint o boblogaeth falle dwi wedi dod mewn ffordd, a gymaint o bobl sy'n gwybod pwy dwi chi. Pan mae pobl yn dweud, o, mae gen i action figure chdi, neu mae gen i llwyth o lynian a chdi ar y wal, a falle dwi'n gweld ar ei sefydd, achos just fi, dwi'n talu i weld fi, dwi'n gwybod sy'n syni, dwi'n gwybod. A mae'n mwmsos rei tir, nath ni ddechrau di Gwynar dwytha, a ers yna dwi wedi gwneud saith sioe, so mae wedi bod yn cadw fi reit brysur, ond dwi'n barod am hyn yma, barod am Borthmadog a barod am y pobl i gyd, so dwi'n edrych ymlaen.